Hakotor BJP ni asuk phangbai koksa panda khlaiman yaglo tangsalo Hasteo Kiphilwi Sokphaikha Hasteni Ex.CM Biplab Kumar te Haste BJP ni Prabhari Vinod Sonkar Hasteo Sokphaikha no Hakotor BJP ni tangphang Kailas Bijay Borgi te Haste BJP ni Prabhari Vinod Sonkar bai Hasteni kaibre asuk thaini phil chongmari no te koksa panda khlaika Biplab Kumar Hasteni kaibre Bidhan Sabha asuk thayo phil chongbari ni sikang Hasteni Chief Minister Biplab Kumar asuk thaya karmani yaglo belaino jongjalo tongo Hasteni BJP bodol Rajakhor aguli ni kaini asuk thayo alga bodol ni batainai rok bai machine jaka hangke BJP ni bagai belai kothukungui thangnai 2023 Bidhan Sabha chongbari aboni bagai haino hai Biplab Kumar no Hasteni thungrungo to bunani na harmungo saitong mungna hari tongo Hakotor BJP ni kusuk ojamarok aboni bagai dodro Biplab Kumar no Delhi ringkha BJP ni kusuk ojamarok Paithago Hakotor BJP ni asuk phangbai koksa panda khlaimani yaglo tangsala Hasteo Kiphilwi Sokphaikha Hasteni Ex.CM Biplab Kumar te Haste BJP ni Prabhari Vinod Sonkar Hasteo Sokphaikha no Hakotor BJP ni tangphang Kailas Bijay Borgi te Haste BJP ni Prabhari Vinod Sonkar bai Hasteni gaibre asuk thaini phil chongmari no te koksa panda khlaika Biplab Kumar Phiaba buskangni salo Hasteo BJP ni asuk thayo saba asuk nai abono tui kebo mungsa sanani naya BJP Haste BJP ni ojamarok phiaba kisasuk salni bisingo no abo srai ungnai nukjaknai hinui wansugo Hasteni lukuro Dada Bureau Report Khorang